Mauliate ma di Tuhanta, mauliate nang di hita. Tung pe nuaeng au mangkatahon tu hamu laengku dohot ibotongku ate. Masiantusan ma hita, ai dohononku hita do na sahuta di Sumatera on, molo marga lima. Gabe, gabe, uduti tulang. Di las ni rohanta sadari on ito, nang songon i di lae. Di naung manjalo pasupasu ni on borumu, boru nami naung gabe parumaenmu. Anakmuna naung gabe hela nami. Di siala ni di las ni rohanta i, ro do hami hulahulamuna na laho pasahathon ulos tu hamuna, i ma songon ulos panjalo. Andorang so pasahat hami di hamuna lae nami nang iboto nami, mangido hami tu hamuna, di hita naung markeluarga, di na masianjuan, malo ma ho ito manganju parumaenmon. Pos do roha nami, nang pe boru Pardede on ala di parserahan do. Pasti do, hupastihon do i, na hurang malo pe on marsimatua manang markeluarga. Ba tung ibotongku ma manogunogu, nang songon i nang di laengku ate. Gabe, gabe. I tung songon i pe na boi hupatupa hami, i ma songon ulos. Unang bereng ito lae nilai ni ulos on, alai pangkorhonna ma sian Tuhanta na laho pasahathon i tu hamuna. Asa horas hamu annon na manjalo, horas hami na pasahathon ate ito da. Gabe, tauduti tulang. Amang pande nami. Ulos nami i ma ulos panjalo. Salliut ma tulang ate, salliut. Baen hamu ma musik na hombar tusi. Amang hela, Dimas, Paulus Situmorang. Jadi songon kalimatta pe nga hudok, mungkin hurang do parbinotoan ni na nialapmon, apalagi mangarlompa. Jadi tung songon i pe ahu paboa tu ho tangkas. Marpanganju ma helangku, tung na siboto pe mangalompa, alana memang nga tinggal di kota, ba tinggal di kota, jarang do tinggal di jabu, alana sian mula na gelleng marsikola. Mungkin tinggal tong di kos. Jadi ba ndang dia tardok ahu nian, sebetulna hudokkon do tu hela on. Ba adong be manganju on, ingkon do nian tuana, alai ala pos do rohangku di helangki. Ingkon na anjuonna do. Jadi sude i hupasahat tu ho. Sude angka na hurang di keluarga i, tanggung jawabmu ma i. Hita sebagai kepala keluarga, apalagi iboto mora di pangarantoan on. Ndang adong pangalualuanta sini. Hita hidup sendiri do. Jadi walaupun begitu, jadi hita unang pola, ala hurang malo na mangkatai on, boha nga tarleleng. Adong itu di pangarantoan on, jadi ba sude hata angka na dipasahat ni angka natuatua mungkin na tung godang tu baha tu hela. Jadi sude angka hata na dipasahat ni angka natuatua i ba sai di ilot pa, apa, hela ma i ate. Gabe, gabe, gabe. Jadi so, ulet hami do ulos hela. Sai anggiat ma tutu hamu langgeng sian mulai nuaeng sahat tu na martua, sahat tu na mardakdanak. Jadi tanggung jawabmu di tingki on mungkin nga lam martamba be ate Paulus. Nah, jadi lam leleng, lam leleng sarupa do hita on. Alai tung balga muse dakdanak i, tarsongon hamu nga lepas be saotik. Gabe, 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 tauduti tulang. Jadi mauliate ma tutu. Songon i nang di besan nami. Ibotongku nang. Ibotongku. Besan nami. campur-campur. Jadi, soalna kan iboto na, ibotongku do, lae nami, ba songon dia ma lae, boru nami, ma pasahat tu hamu, ba panganju ma hamu, ba boti ma. Gabe, gabe. Jalo ma tulang, gondang na tulang. Ima songon ulos sada sian hami simatuamuna. Jala nunga tangkas be dipodahon simatuamuna aha ma na hombar sidalananmuna tu joloan ni ari on di na laho mandalani bahtera rumah tanggamuna. Sai anggiat ma sahat angka na hinaringan i, marhite tangiang nami hulahulamuna. Dison naeng pasahaton nami tu ho amang hela, ima mandar hela. Hona nami tu ho amang hela, ia mandar hela na hupasahat hami on, na laho pantomu ma on tu ulaon adat di hamuna na mardongan tubu, di suang songon i nang di lumobi di hulahulamuna. Jadi ima sidohonon nami tu amang helangku, asa horas ma amang hela nami na mangke, horas ma hami na pasahathon tu hulahulamuna, botima. Asa. Na dia ma na sodo? Yo. Siucap ma horas. Tiga mujo.